Willkomme bei Auto Review X. Schön hesch wieder eigschaltet. Hüt masch mir kei Stress, kei Kurzfassen, kei schneller Ziel. Hüt lueg mir usi's Auto a, wo Ziet verdient, wo Ruh verlangt an wo mer entschied eifach so i paar Minute Verstand. Mir ried hüt über die 2026 BMW 7er Serie, es Auto, wo Luxus nich zeigt, sondern lebt. Das isch kei typisch Review, das isch es ehrlichs Erlebnis, so wie mer es im Alltag, im Verkehr und auf lange Streck wirklich spürt. Wenn de 7er Serie vor dir steht, passiert etwas im Kopf. Du bleibsch automatisch chli sto. Nich weil er laut isch, sondern weil er Präsenz hat. Er wirkt wie e ruhige Autorität. Gross, ja, aber perfekt proportioniert. Die Front mit dem markanten BMW-Niere isch immer no diskussionswürdig, aber 2026 wirkt sie reifer. Sie passt zum Auto. Die Lichtsignatur isch klar, modern und sehr hochwertig. De 7er luegt nich aggressiv, er luegt selbstsicher. So wie jemand, wo nich erklären muss, wer er isch. Vor der Seite wirkt der Wagen fast endlos lang. Die Linien sind ruhig, elegant und extrem sauber. Kei unnötige Sportspielerei, kei Fake Luftaufnahme. Alles hat seinen Sinn, zeigt sich der Luxus in de Detail. Die Rückleuchten sind schmal, horizontal und ganz sehr edel. Bei Nacht erkennt mer de 7er sofort. Er hebt sich ab, aber subtil. Wenn du die Tür öffnisch, merkst grad: Das isch e ander Liga. Die Tür schließt sich schwer und satt. Es Geräusch, wo Dr. Oswald verschwindet. Der Innenraum fühlt sich wie e geschützte Zone an. Leder, Holz, Metall. Alles fühlt sich echt an. Nit knarrt, nit wirkt billig. Es isch de Typ vo Qualität, wo mer nich muss erkläre. Mer spürt sie eifach. De Fahrerplatz isch futuristisch, aber nich kompliziert. Es curved Display zieht sich elegant vor dir entlang. Die Anzeige isch klar, ruhig und extrem scharf. Kei unnötige Information, kei Chaos. Alles isch da, wo mer es erwartet. De Zentralbildschirm reagiert sofort, alles läuft flüssig. Aber es Wichtigst: Es stresst nich. Es isch Technik, wo di unterstützt, nich überfordert. Wenn mer sich i de Fahrersitz setzt, merkt mer, dass BMW an Ergonomie denkt hat. Die Sitze sind unglaublich bequem. Du chesch sie perfekt still, und selbst nach Stunden fühlsch di no entspannt. Die Lenkrad liegt perfekt i de Hand, und alles fühlt sich hochwertig a. Du hesch es Gefühl, dass das Auto um di herum gebaut word isch. Jetzt wechsel mer auf die Rückbank. Denn da zeigt de 7er seine wahre Identität. Das isch kei normaler Fond, das isch e Lounge. Die Sitze sind breit, weich und extrem comfortable. Beinfreiheit? Mehr als gnug. Du chesch die Beine streck, die Rücklehnen komplett entspann. Massagefunktion, heizig, luftig, alles isch da. De riesige Bildschirm für die vorn Passagier verwandelt es Auto i es rollendes Wohnzimmer. Film luege, Präsentation abspiele oder eifach Musik gniesse, alles i absoluter Ruh. Wenn de Motor startet, hörsch fasch nüt. Egal ob Benziner, Diesel oder elektrifiziert Version, alles läuft ruhig, kultiviert und souverän. De 7er beschleunigt nich hektisch. Er steht konstant, kraftvoll und kontrolliert. Du spürsch die Power, aber sie wird nie aggressiv. Es isch immer Reserve da, und genau das gibt dir Sicherheit. Uf der Autobahn isch die BMW 7 in seinem Element. Er gleitet über die Strasse. Windgeräusch? Fast null. Reifengeräusch? Kaum hörbar. Du redsch normal, du hörsch Musik leis, und alles fühlt sich entspannt a. Bei hoher Geschwindigkeit bleibt der Wagen absolut stabil. Du hesch s Gfühl, dass er no locker machent, aber es winkt di nie. Die Lenkig isch präzis, aber sehr ruhig. De 7a will entschied sportlicher werd, er will souverän bewegt werd. In Kurve merkst s Gewicht, aber alles isch kontrolliert. Kei überraschend Reaktion, kei Nervosität. Es isch e Auto, wo Vertrauen aufbaut. Dr. Stadt zeigt de 7R, wie moderne Technik helft cha. Trotz sein Maß lässt er sich erstaunlich gut manövriere. Kameras, Sensoren, 360 Grad Ansicht, alles funktioniert perfekt. Parkiere wird einfach, auch in engen Situationen. De 7R nimmt dir Stress weg, statt en neui z'mache. S Fahrwerk isch e Meisterstück. Unebenheit, Schlaglöcher, schlecht Strass. Alles wird wegfiltert. Aber trotzdem schwimmt der Wagen entschied. Er bleibt stabil, ruhig und sicher. Es isch genau die Art vo Komfort, wo mer Entschiedi bewusst wahrnimmt, aber sofort vermisst, wenn sie fehlt. Die Assistenzsysteme arbeit sehr unauffällig. Die Adaptive Tempomat, de Spurhalteassistent, de Stauassistent, alles funktioniert smooth. Du fühlst di sicher, aber entschied kontrolliert. Das isch wichtig, besonders i der Klasse. Was de 2026 BMW 7er Serie wirklich besonders macht, isch seine Atmosphäre. Das Auto entschleunigt, es zwingt di entschied schneller z'sii, sondern ruhiger. Egal ob du selber fahrsch oder chauffiert wirsch, du chunsch entspannter aa, als du eigstieg bisch. Natürlich isch das kei Auto für jied. Er isch gross, luxuriös und bewusst exklusiv. Aber für Lüt, wo Wert auf Qualität, Ruhe und Präsenz liege, isch er schwer z toppe. Er isch für Unternehmer, Manager, Family mit hohe Ansprüch oder eifach für Mensch, wo Luxus nchid als Show, sondern als Komfort verstehn. Im Alltag zeigt sich seine wahre Stärke. Jede Fahrt fühlt sich speziell aa, aber nie anstrengend. Alles funktioniert, alles isch durchdacht. Kei Drama, kei Kompromiss. Am Schluss bleibt s Fazit ganz klar. Die 2026 BMW 7er Serie isch nchid nur es Auto. Er isch e Rückzugsort, e Statement und e Erlebnis. Er verbindet moderne Technologie mit klassischem Luxus und er Ruhe, wo heut sehr selten wird isch. Das isch Auto Review X. Ehrlich, ruhig und real. Wenn dir so tiefe, echt Reviews gefallen, dann bleib dabei. Mir bring dir Autos, wie sie wirklich sind. Bis zum nächsten Video.